beach over there. Is it working? Gigi, what are you doing, Gigi? Go, Gigi, go. I am. Go, Gigi, go. She wants to... Pode beber? Não, ela vai beber. Ela quer beber? Ela pode beber, você não. Não, não, não quero que ela come. Não, eu sei que essa água também. Go, Gigi, come on. Go, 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 go. Ela foi até um pedaço, você não viu ela aí? How far did she go? She wants to swim? No, no. Ela quer beber. Ela she wants to drink it or she wants to swim? No. He actually does not want to go in the water. It's like we're in the beach. Nice, eh? Yeah, it's very nice, yeah. It's nice. It's not like toxic or anything. There's a sailboat out there. I see a boat all the way down. I see a couple of boats, but oh, there's another one there. Some people are taking advantage. Very nice. Valendo que na água. Gigi, você pisou na água, Gigi? Ai, que bom. It's amazing. She was. Eu fui andando, Jonas. Yeah, she walked into the water. Yeah. Gigi. Deixa ela. Não quero que bebe. Não quero que ela bebe. Gigi. Bailey's at the beach, Bailey. Gigi! Ela tá com, deve estar com sede. She must be thirsty then. Eu tenho água no carro, ela pode beber. Hey, that sailboat got a lot closer now. Yeah. Gigi, come on.